Kayo ay nakikinig sa 1116 DXAS, your community radio, kasapi sa Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ahap adlaw, makamemon. Buenos días a todos. Maayong adlaw sa tanan. Magandang araw sa lahat. At mapia mapita, kabarangay. Sung kamu, lanjal kamu, manga tuwan, manga dayang, manga kabarangay ku, maas taymanghud. Sama-sama kita ha Radyu sin Kawman. In pagkasimaun, bang ta pa awnun in paghatihi. Katan susa, gumaan, bang awn pagtulung-tabang. Minsan da kuman kabtangan, uyum iban kalangan, hipasaplag pa katan, katan bangsa. Aku Yuto Mubin, ini in program ta Radyu sin Kawman, lisag 10 iban tunga' pa lisag 12, Isnin pa Jumaat, dii ha 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes, Radyo Komunidad. Magtulung-tabang, magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Islam atawa kan Christian, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, kukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang ta ayun, biya' da man hangkalanggung. Magtulung-tabang, magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Badjaw, Tausug, Yakan, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, kukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang ta, biya' da man hangkalanggung. Minsan ginisan bangsa bang ta ayun, biya' da man hangkalanggung. DXAS 1116, Y ustedes, Radyo Komunidad. Hula' tiyaykuran, di' kaw kalupahan. Minsan ha kalayuan, hula' kalasahan. Lugay ku wala' di', baran mu ayari. Ayaw mu pasari, magbalik da aku mari. Malayu' na aku kaymu, di' na kaw kakitaan. Magsandal parasahan, hula' kalasahan. Ayaw lupahan janji' ku kaymu. Maabut da in waktu, magbalik da aku kaymu. Magbalik da aku kaymu. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Time check, waktu ta manga tuwan, manga dayang, lisag 10 na iban 37 minit, hamay na tini. Assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Buenos dias, Syudad Zamboanga, maayung adlaw, maayung buntag sa tanan. Sung kamu, lanjal kamu isab pa program ta Radyo sin Kawman, dii ha 1116 DXAS, your community radio. Siyempre, masi-masi da isab, aku na isab magbalik. Oh, yan isab, piyabalik, nakabalik. Ha program ta isab, siyempre, nagdara na isab, ha, sin amun maniyu-tiyu' laung niya basic, atawa basic topic, awn kita isab ha adlaw ini. Kamusta, ha? Maunu kamu isab ha adlaw ini, manga tuwan, manga dayang, no? Magsukul pa na, no? Magsukul isab pa manga miyagad, iban natu' kahapun, no? Iban amun didtu nga ha manga winner natu' taniyu kahapun sin, ha, amun games yadtu. Sin amun manga pangasubu ta yadtu sa kahapun, no? Yaun, hi-contact namu' da kamu isab, ha. Yari, manjari niyu, no? Manjari niyu hi-claim. Oo, manjari kamu isab mari pa office, no? Pa station. Yari in station ta ha Veterans Avenue, no? Amun second floor, PIDCO building. So, para ini ha Veterans, siguru kaya taniyu da isab bang hawnu in Veterans Avenue, no? Amun ini masuuk kami ha pagkakawaan natu' taniyu passport, no? Amun DFA, no? Oo, malapit tayo diyan, in opisina atawa in station ta. So, bang kamu duun na ha amun DFA, awn yan manga hardware, di ba? Awn yan manga hardware kalabayan ta atawa kapanawan ini amun kalabayan. Yaun, atud sadja kamu diretso mari ha facing amun tagna' SSS building na duun. Ha tagna' amun SSS building, kakita' niyu rin malaggu' karatula. Awn poste yan duun, karatula, 1116 DXAS, your community radio. Para ha manga dimaug kahapun, no, amun para niyu ma-claim in prize, no, in manga prize niyu amun diyaugan isab na ini, 5 kilos bugas iban awn isab ini special, oo, free amun laung ta saruk. Saruk isab na yaun taga 1116 DXAS, your community radio. Para yan isab ha manga dimaug kahapun, no? In manga dimaug kahapun yadtu, sige, ini hi-text-an namu' kamu gana-gana. Para niyu kaingatan na kamu in dimaug, para ma-claim niyu isab mari pa station in prizes niyu. Okay? Sige. Oo, salam isab. Siyempre, muna-muna di katu'taniyu ha Zamboanga, no? Ha Zamboanga City, ayan, salam kasi-lasa pa katan isab, no? Ha 98 barangay, 98 barangays aki na siyudad de Zamboanga. Buenas, maayong buntag. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang araw. Ito po ang programang Radyo Sin Kawman kasama si Utu Mubin. Siyempre, manga tuwan, manga dayang, aku isab in anak pagtungud, taymanghud, ini bagay, in amun umabay tumambay ha programa ta, simple-simple, laung pa nga nila, no, sa malami. Oo, no. So, siyempre, isab ha adlaw ini, manga tuwan, manga dayang, no, hambuuk isab in maksud, no, sin kita di labi na ha program. Kaingatan ku, ini busy kamu, no, kaingatan ku isab mas labi na biya' yaun, no, kaingatan mu in amun body clock, at hati niya in waktu sin kitaniyu, no, amun awn tuud, di ba? Di' mu tuud maiyan na wayruun na napinda, no? Hindi mo masasabing walang nagbago. Awn tuud. Kaingatan mu ba, no, kaina nga, yaun, dayng 2015. Oo, 2015 pa, sampay pa biya' yaun, no, 2025, amun, so pila tahun na yadtu? 10, no? 10 years. Ini, hambuuk da in hinang niya, no? In hambuuk bagay yadtu. In hinang niya, amu na siya yan in manga magde-deliver, no? Delivery sin amun manga kuwan ta yan, no? Manga online parcel. Oo, amun manga pagbihun natu' taniyu ha online. Kaingatan mu in hambuuk bagay ku ini, tagna' pa, no? Sambat pa nga niya, ini siguru, siguru lang isab ha, para kaniya laung sambat pa niya, bang amun biya' katumtuman niya, nag-start. Siguru amun nag-start pa manga mag-deliver laung niya, magda sin manga para laung niya Utu Mubin, ini, biya' kami. Kami in manga nagtagna' tuud. No, sambat niya laung niya isab ba, so hambuuk da in hinang awn siya. Ubus, ini, mismu siya in nakaiyan na mataud tuud atawa awn tuud nagbago, awn tuud nagpinda, no? Bukun na biya' laung niya kaina tagna', bukun na biya' tagna' in style atawa in sistema, no? Kumbaga in biya' dagan sin amun manga amun hinang, no? Biya' ini magparagan sin amun sistema sin kuwan, sin manga magpara, no, in gadji, awn tuud laung niya nagbago, awn tuud laung niya nagpinda. Oo, kasi tagna' yadtu laung niya, bang kaw makausaha hangka adlaw laung niya 350 atawa pa 400, malaggu' na. Ha? Malaggu' na laung niya Utu Bin, no? Pero bihaun isab ba, pa kaibanan, no? Para kaibanan isab in 450 atawa in 350 yadtu, amun, atawa 400 to 450 gadji. Bihaun ini okay ra isab, sa' laung niya siyempre, yaun bukun na sibu', ha? Hati niya bukun na sibu' in level sin hinang. So, kamu isab kunu', no, unu in biya' comment niyu ha hinang atawa ha usaha, awn kamu biya' yaun. Unu in biya' manga comment, no? Unu in biya' manga mabayta' mu isab ha ikaw mismu na nagdurungug biya' yaun, no? Ikaw na nakikinig, ano yung masabi mo naman din, no? Na maiyan mu, nagbago atawa awn kaibanan isab ini masi-masi ra, no? Hati niya, nagbago ba in parasahan, no? Awn ba nagpinda ha dagan sin kabuhi' mu ha paghinangan, no? Atawa masi-masi ra. Kasi para didtu hambuuk bagay ku yadtu isab, sambat pa niya, no? Ini malaggu' tuud in nagpinda. Malaggu' tuud in nagbago. Na, Ini bihaun, minsan laung niya malaggu' in mausaha mu, pero pasal da isab sin halga' sin manga amun bibihun, in manga katan kagunahan, medyo biya' way da piyagbiddaan. No, in dagbus da kuman, no, in siguru bang mu sadja itungun, bang tagna' laung niya 400, bihaun 600, siyempre, awn tuud difference, no? Awn tuud nagpinda. Sa' bang mu siya gastuhun, amu-amu ra. Di ba? Something biya' yadtu. Hangkan na isab kabarangay, no? Baka isab ha adlaw ini, amu yan in biya' hambuuk ha manga ini malingkat. No? Amun realistic, no? Reality na malingkat pagbicharahan. Nagpinda, laung niya, no? Siyempre, awn tuud nagbago, no? May nag-change. Siyempre, yung dating 400, ngayon 600 na. Siyempre, di ba? 4, 5, 6. So, duwa, no? Duwa, duwa tuud in liyaktawan niya, no? 5, 6. So, 400, 500, 600. So, biya' yadtu. Sa' laung niya, bang mu ini hibutang na siya, ha? Amun taud sin gastu mu atawa bini mu, amun iyusal mu na siya, piyami mu na siya automobile, masi ra. Sibu'-sibu' da. Kasi mayta', simakat laung niya timaas in gadji, timaas isab in price. Ha, in presyo, in halga' sin manga bibihun. Na in which is a bunnal, no? Reality. Pero kita' mu kabarangay yari isab, bukun lang, bukun kita isab ini manga makialam. No? Sambat pa nga, in unu-unu katan, ini kiyapag-istoryahan ta, kiyapagbicharahan di isab, labay tuud siya ha, liyabay tuud siya amun laung ta ha research, no? Labay tuud ini isab laung ta observation, ha? Siguru ini maiyan mu isab na ma-confirm na ini awn tuud isab kuwan niya, awn isab kasabunnalan, no, sin amun research kasi ha lawm sin 10 tau, walu, ha, ini kiyaobserbahan ta, amu ini nahihinang. Di ba? Amun, kaya tamu in 2 pilak, 2 pilak, hipami natu' taniyu, manga, ha, yaun, ikaw na, no? Siguru pa manga kanda ama', kanda kaka', no? Amun, asubuhun ta kunu', awn 10, hawnu mu giyagastu. Hibutang ta, di' na kita magpalaggu', siguru 20 pilak. Hawnu mu giyagastu, atawa hawnu mu biyutang in 20 pilak. Oo. Bang kaw awn laung ta 20 pilak bihaun. Di ba? Okay, in question ha, kung meron kang siguro 50 pesos na lang, no, para malaggu'. Kayman pilak, no, bang kaw awn kayman pilak bihaun. Oo. Ha, ini, way yan siya lamud ha budget mu. Way yan siya lamud ha hipagbalanja' mu adlaw-adlaw. Hindi siya kasama sa ginagastos mo everyday. 50 pesos. Oo, siguro pwede kung 100 gusto mo, magtataas, no? Tasubi. O, di, kuwan na lang, 50 pesos. Bang kaw awn kayman pilak. O, pangasubu na, hawnu mu siya ini biyutang bihaun, no? Saan mo siya inilalagay? Ha? Di ba? Kayman pilak. Bang kaw awn kayman pilak bihaun ha pitaka atawa ha bulsa. Way siya lamud. Iban yari in pangasubu lang, ha. Oo. Kaingatan ta, unu-unu in manga kagunahan. Di ba? Kaingatan ta, unu-unu in manga kagunahan ta adlaw-adlaw. Sa' in pangasubu lang isab, no, tanong lang din, alam natin ano yung mga kailangan natin everyday, sa pang-araw-araw, no? Pero ang tanong, pinagpaplanuhan ba o pinag-iisipan ba kung paano? Ha? Kasi awn nga time, kabarangay, no? Yari isab ba, way mangi', hawnu kita, unu in biya' manga kiyatanaman, atawa unu in manga piyagkabiyaksahan. Sa' di' isab manjari, no? Di ba bang tagna', laung niya, lisag, hibutang ta, no? Bang tagna' yadtu manga lisag 10, manjari pa kita mag-jogging. Tagna' ha, tagna' ini pagbibicharahan ta, dati, siguro kung dati, alas 10 ng umaga, pwede pang mag-jogging. Ini, ubus, hi-compare mu siya bihaun. Di ba? Oo, ibutang mu sab siya pa bihaun na. Oo, siguro awn manga nagdurungug duun na, yaun, siyempre, pwede pa rin automobile, no? Manjari pa rin kita mag-jogging. Pwede pa rin isab, oo. In amun, in act of, amu laung niya, in hinangun mu siya, manjari pa. Oo, di ba? Manjari pa, anytime. Minsan sa unu-unu waktu, manjari kita mag-jogging, automobile, no? Sa' in pangasubu, ini, in amun, hinangun mu siya, pwede. Sa' in pangasubu, amun, ha waktu hihinang mu siya, kimukugdan ba yadtu, kaya ba yadtu sin baran mu, ha? Yaun. Di' ku kalupahan, ha? Shout out, hello, isab duun ha manga tig-Tabon Island, no? Ha Sakol Island, yaun, iban duun ha manga ini nagdurungug katu' taniyu manga fisherman's folk, no? Oo, manga kabarangay natu' taniyu yan duun amun manga, yan, mangingisda', no? Atawa siguru, hawnu kamu naghihinang bihaun ha manga time ini. Pangasubu lang, ha? Unu in adjustment atawa nagba'gu, di ba? Unu in napinda ha amun manga piyagkabiyaksahan tagna', no? Kasi kaingatan ku misan ha construction, tagna' yadtu lisag walu, no? Oo, yan in starting sin maghinang. Bihaun, di ba? Kaingatan ku parang minsan nga mas maaga pa. No, mas pinaaga pa nila siguru manga 6:30 or 7 AM para hindi pa mainit. Di ba? Bukun pa siya mapasu'. So, nag-adjust da isab in kuwan. Nag-adjust din yung, unu in pagtawag ini, laung ta break time, no? In amun time pag-uwi. Kasi siya, amun laung ta, minsan siya kiyabiyaksahan biya' yadtu in schedule. Pero pasal kasi in waktu, di ba? In masa, labi na bihaun, especially, no? Sobrang init, no? In pasu' ay, magsukul tuud isab hambuuk bagay yadtu concern, no? Kita' niya aku limabay kaina. Laung niya, "Brad, uy, mapasu' tuud in suga. Ayaw mu kalupahi, ha? Yaun, kuwan, tubig, magda tubig," no? Siyempre. Ayan, di ba? Unu in manga, mangkaw awn kayman pilak. Okay, no, awn kaw kayman pilak bihaun, way siya lamud ha gastu, unu in hinangun mu? O, hawnu mu siya yan? Kasi mayta', ini, hambuuk ha manga hindu' katu'taniyu, no, ha, yari ha grade school. Para hung, di ba, dihilan kita, siguru kaibanan way limaggu'. No, way limaggu' sila amun dihilan lutu' or baun na pera, ha, atawa sin. No, awn kaibanan, way sila kiyahinduan, atawa way sila iyanad. Hindi sila sinanay na ganun. No, way sila iyanad na biya' yadtu in hinangun. Oo, mas in iyanad kanila atawa in hindu' kanila amu, kuwan in hi dihil, no? Ini pagkaun, di ba? Pagkarungugan ta yan, no? Kasi minsan, biya' yadtu in paghinangun sin kaibanan na, yun. Pagkaun in dirihil atawa in piyapara kanila. Oo. Correct ba? Biya' yadtu ba kaniyu, no? Kasi baka ini, yan in manga kiyabiyaksahan. Pero minsan biya' yadtu isab ba, kabarangay, no? Amun pagkaun in piyapara. So, didtu kita ha manga tau amun sin, di ba, in hipagdihil kaymu, baun, lutu'. Ha, hibutang katuy kunu', no, 10 pilak, atawa 5 pilak pa 10 pilak. So, pero hibutang ta isab amun medyo kuwan na, yun, 200 pilak. So, bihaun bang kaw taga 200 pilak. Di ba? 200 pilak. So, in paggastu mu sin 20 pesos, no, yung paggamit mo ng 20 pesos na baon or budget na binigay sa'yo, kuwan yan. Ha? Naka-separate-separate na yan, no? Amun, kaingatan mu na bang harap siya, tudju siya pakain, no? Hawnu mu yan siya. Di ba? Alam mo na kung para saan, oo, yung mga bawat kuwan, no? Bawat ini, in budget dihil kaymu, kaingatan mu na bang hawnu-hawnu mu siya hibutang, no? Oo, atawa unu in manga biyuhun mu. Di ba? So, di kaw, di mu ini, atawa magtali' pa kaw, no? Taliun mu pa marayaw bagu mu gastuhun yadtu, di ba? Bagu mu gagastusin yun. So, iisipin mo muna kung hindi ba maapektuhan yung iba. No? Kasi awn siya intended, di ba? Kaingatan mu bang harap siya pakain atawa unu-unu in pagkagastuhan mu. Ha? Oo. So, siguru bang mu tali-taliun isab, kabarangay, bang kita bihaun. Ha? Yadtu kasi in kiyalupahan ta. Oo, ha? Ini, di ba? Ini kiyalupahan ta yadtu. Amun unu in manga kagunahan adlaw-adlaw. Unu in manga kailangan, no? Every day. Ha? Amun laung niya adlaw-adlaw na importante, mas priority. Kasi mayta' observation sadja sabab kakitaan ta sadja manga kabarangay, no, yaun. Ha paggastu ta, ha manga giyagastu ta adlaw-adlaw, mas mataud in amun, di ba, ini kabayaan ta, sa' bukun ta kagunahan. Di ba? No, mostly kasi, no, napaparami yung gusto lang natin kaysa sa kailangan talaga. Kailangan, no? Yaun, amun, mas mabiskay kasi, no? Mas mabiskay kita ini amun mara kita magtuy sin amun manga kabayaan ta. Oo. Iban, yari sa ba, bukun pa, sambat ku pa, no, bukun mangi', siyempre, labi na in manga kabayaan ta, biya' aku. Kaya tamu ba kabarangay, yari, istoryahan ta kaw sa, oh, hambuuk adlaw, nakawa', nahinang na sadja pagkatawahan namu' na sadja iban sin hambuuk bagay-bagay ku. Mayta', yaun, iyasubu niya aku, ikaw laung niya magpamikol, makabi pa kaw laung niya kuwan, kaya mu pa laung niya maghalo-halo. Halo-halo, di ba? Ice, ice. Laung ku kaya pa isab, no? Laung niya, di ba, mahal ka in maghalo-halo biya' yaun, ha? Hindi ku bang pila. Pila ba in halo-halo duun ha kawman, no? Ha barangay niyu, pila sin, o, manga nagdaragang halo-halo. Hello, shout out, good morning. Duun ha Barangay Recodo, no? Mari way na manga radio nila duun, nagkangi' na mari in manga radio ha Barangay Recodo. No? Kasi ini katumtuman ku awn duun manga nagdaragang manga halo-halo, di ba? Manga ice-ice, no? Palamig-palamig, biyaan. Kasi in amun bayta' aku sin bagay ku, kay 100 pesos laung niya, 100 pilak laung niya in halo-halo. So, ini, kaya mu ba laung niya, no? Kaya mu pa ba maghalo-halo? Laung ku kaya pa isab. Sa' kaya tamu, ini bawat gastu, okay, yari sa ba, amun nakaplano. Oo. Ha? Diyungug mu na ba yadtu atawa first time ta ba yadtu diyungug, no? Kasi kita, basta awn da, gastuhun ta. Ini, di ba? Okay ba, nang biya' yadtu isab, no? Biya' yadtu in style nila. Oh, kanya-kanya style. Unu, kamu, biya' diin in style niyu isab maggastu atawa mag-usal sin atawa magbalanja', no, mag-budget. Biya' diin in style niyu. Oo, nakaplano atawa basta gastu lang, gastu ki gastu lang, no? Ini, kasi mayta', yaun kaya tamu kabarangay, yaun, ini, balik kita didtu pangasubu yadtu, no? Bang awn kaymu pilak mu, biya' yaun, ha, pangasubu, unuhun mu. Oo, atawa pakainun mu siya. Ha, pakainun mu siya. So, yadtu sa ba in pangasubu, manga kabarangay, balik, no? Yadtu marayaw, mahinaat, hap subu, no? Kamusta isab, mura-murahan, ha? In biya' manga, kaya tamu, in unu-unu katan, yaun, kapagbisarahan tuud, no? Kapagbisarahan. Siyempre, awn time, kasakitan kita, mabaya' ta isab hipananam ha tau na kiyasakitan, no? Atawa masakit in nahinang nila kātu'niyu sa' yaun ini in pagbaus, di ba? Labi na isab ini ini kaingatan ku ha way kita ha lugar atawa ha posisyon sin amun bang biya' diin. Di ba? Biya' diin ini hinangun, pero kaya tamu isab tuud, ha, yaun amun mabaya' kita, no? Mabaya' kita isab ini usalun pa, kakitaan pa, bang unu in hipakita', kananaman pa, unu in mabaya' hipananam, labi na, kabarangay isab ha adlaw ini, in kabuhi' dihil kātu'niyu sin Tuhan, awn yan maksud niya, no? Bukun lang yan basta-basta, ha, biya' amun ini biyutang atawa dihil kātu'niyu amun biyaan sadja, awn yan maksud niya isab, siyempre, no? Ayaw, ini, ayaw ta yadtu kalupahan, iban, bukun mu siya halgaan pasal sin di' mu mabaya' usalun atawa hitau, no? Siyempre, in pagpahalga' sin kabuhi' ta, bukun yan amun di' mu na siya usalun. Ha, biya' ba sin panyap, no? Yung pagpapahalaga mo sa isang gamit, hindi naman ibig sabihin yun na hindi mo na gagamitin, no? Yung pagpahalga mo sadja kaniya, amun, di' lang sa basta-basta na masisira. Way isab sa yan tau sayu, tabiya' isab, no? Wala naman tao siguro na sa tamang pag-iisip, no? Na pagbili mo ng isang gamit, agad mong babasagin, di ba? Way man sa yan tau amun mamikaw, ha, panyap, pagkawa' mu, magtuy mu kangiun, magtuy mu bagbagun. Ha? Wayruun isab siguru biya' yadtu. Bang awn man, na awn siya sababan, may dahilan kung bakit, no? Kasi kayatan ku, sawpama, biya' manga ha internet yan, mami sila hambuuk panyap, testingan nila. No? Larakun nila, testingan nila. Bang tuud, good quality. Ha? Di ba, awn manga video kakitaan ta biya' anu, ba'gu ra niyu kabin labban, ba'gu ra niyu kabin in cellophane sin amun panyap bini nila, ubus yadtu sulayan nila magtuy. Ha? Usalun atawa para nila kakitaan sadja bang yaun bunnal ba tuud laung niya, okay in kahinang. Ha? O, awn time biya' tu da isab kasi kita sulayan ta da isab, no? Sa' kayatan mu, ini, way tau. Labi na, way da isab, no? Amun biya' sin kita, in kabuhi' ta, dihilan kita isab, no? Amun pasaran ta magtuy. Di ba? Dihil kātu'niyu ubus, pasaran mu lang, wayruun sa yan isab, no? Siyempre, hambuuk, ha supaya pa isab, no, na mausal, iban amun sambat pa ini makarihil isab kātu'niyu, yaun, kayatan mu, in unu-unu katan bagay, no, di' ta na sa yan isab laung niya makapagbisarahan, no, amun magpahaba' pa kita sin bisara. Honestly lang, no, sa totoo lang, di' ta na sa yan sa manjari amun palawakun pa, no, in story ta. Okay? Gaid amun laung niya, yan na yan eh, yan na, no? Amun, sambat pa laung pa nga nila in tubig na awn kita, mayta' ta biyabayaran, di ba? So, mayta' in manga, oo, amun manga lupa', no? Mayta' ta bayaran, no? Di' ba manjari pagsawsawahan, mayta' ta katagdapu in manga lupa', no? In manga yan, di' ta, no, mahaba' tuud waktu in kagunahan, supaya ta kapagbisarahan. Kasi amun na yan in laung niya dagan sin sara' sin dunya. Sa' amun laung niya, ini, in wayruun isab, ha, sulat. Oo. Tuhan da in nagtatagdapu, no? Pero bang laung mu isab tau, ha, in amun hambuuk ha manga way sulat. Iban laung niya, ayaw isab mahulug biya' yadtu, no, na in kabuhi' ta taga halga' na, di ba? Amun bayaran mu sadja in tau, di' isab pwede biya' yadtu, no? Amun hambuuk yan ha manga ayaw ta kalupahan, na taga halga', no? Iban dirihilan yan halga'. Mayta' buhi', no? Mayta' kita isab yari, awn pa halga' niya. No? Importante, mahalaga yan, no? Ayaw ta kalupahan. Okay? No? So, yadtu isab ba, in biya' manga maniyu'-tiyu' isab patumtum kātu'niyu manga kabarangay, bagay, yaun, amun bang kamu, ha? Para kaniyu isab bang kamu awn kaymu pilak, laung niya, no, unu isab hinangun mu ha adlaw ini. Extra, ha? Extra, hati niya labi yan. Labi na yan, no? Ini ha budget. Bang kaw awn 50 pesos. Assalamualaikum, Sir Mubin. Bang aku, bang awn extra 50 pesos ku dayng ha biya' yaun, tipunun ku atawa hi-save ku. In para yan isab ha next day. Wow, oo, di ba? Oo, ini para next day isab. Kasi di' ta kaingatan, di' mu sa kagunahan biya' yaun, so, ha, baka consume. Oh, ini, hati niya, tatali' mu pa, bang hawnu pa siya manjari usalun. Ha, biya' pa sin tukul. Bang mu di' kagunahan biya' yaun in tukul, di' mu yan hibugit. Ha, bang yan lang, awn laung ta kat-kat, ha, atawa unu pa. Manga panyap, no? Di' mu kagunahan biya' yaun. Siguru, di' mu kagunahan biya' yaun in pantalon mu, so di' mu yan hibugit. Di ba? Tauun mu. Tauun mu, ha waktu amun kagunahan mu siya. Di ba? So, ikaw pangasubu biya' yaun kabarangay, 150 pesos ara. Kabarangay, di' man tu nasisita usa. Cosa tú haces. No, unu in hinangun mu, anong gagawin mo sa 50 pesos na yun kung hindi mo kailangan ngayon? Meron kang 50 pesos ngayon, pero hindi mo kailangan. Anong gagawin mo, no? Simple question, simple answer. Ini iban, kamu na, depende, ha, bang niyu mabaya' kita, bang niyu sa mabaya' kamu laung ta magpara sin answer niyu, biya' sin amun sender ta yadtu isab laung niya. Bang aku laung niya, Utu Mubin, bang aku awn 50 pesos biya' yaun, ha, hi-save ku, tauun ku, para consume atawa next day. So, ikaw kabarangay, bagay, ikaw isab biya' yaun, no, simple, ha? Baka mabaya' mu isab answeran. Manjari kamu mag-text ha 0916-296-6625, atawa duun isab ha 1116 DXAS, your community radio, Facebook page. Waktu ta, manga tuwan, manga dayang, lisakan pa tag-isa na iban 4 minit ha maynaat ini, magbalik in program ta Radyu sin Kawman, pag'ubus sin pila kalangan iban pila patumtum isab kātu'niyu dii ha Way Pagmiskin Way Pagdayahan ha 1116 DXAS, your community radio, kayman tag-7 tahun na, Radyu sin Kawman. DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kagabay, kaibigan, kabarangay. Ito ang radyo mo. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes Radyo Komunidad. Usug-usug duwa pa mayla. O, madtu tamu matun pa mayla. Ay, rijin matun kan Estela. Ay, tunis misan pila-pila. In manga ngalay hi Roselma. Dingin, dingin, dingin ni Ambu Rosi. Bang alay na sadja kaw maamu. Uy, simambay kaymu ra in tangulid mu. Uy, mataud salam na paminatan mu. Ini kita maisab sa imu. Uy, awn na tu ba isab mahuku. Isimiti na aku sa. Bang alay na sadja kaw musaku. Dingin, dingin, dingin si Oliga. Pilas na ini sambayan, kanta namu' na pamairan, magsukul na wassalam, magbalikan sa kuman, ayaw man kaw latamaan, bisan tingug namu' apangatan, ayaw man kaw magluman-luman, dingin, dingin, simambay na hi Rijin. Jimmy, Aja, Jimmy, Aja. Jimmy, Jimmy, way da sangbayaw, bang mangan da way da manisan. Ang ituman na way da simayang, laung mu inda lady panasan. Iyong pangalay siyong kung abong panari mariyaw. Dikit bilik ku aba panari iya tanda. Jimmy, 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 iya aja. Everyone, Jimmy, iya dia, iya aja. Uy, panari mu kiyatuban, bang pangalay ba isab ibunda. Agi tuman kamu isab magpasimaya, kamu ba isab tigkabang-kabang. Uy, panari diya likat, bang pangalay na bang ibunda. Itungan simayang uy laung mu sin asa-asa. Dapat Jimmy, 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 iya aja. Dapat Jimmy, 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 iya aja. Iya aja. Ay, limbayu ta manga bay limaw, bang mangan labay makadusa. Ang itungan na bansa matumamay lalaw mu manga idol hi Estela. Sung-sung kaw mari, apa pamailay ka tumari. Ingat kari asal, apa day mamaile-maile. Jimmy, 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 iya daya. Everyone, Jimmy, iya daya. Iya aja. Uy, Jimmy, Jimmy, piyatuman, uy, bang mangalay-ngalay, maimastan. Ayaw na kaw isab maglugal-lugal, uy, masiku kaymu dayang paniyapan. Uy, panari niya, sinanda bang iyaw na kaw astulan, simang babahibaran, iyaw na kaw amahan. Dapat Jimmy, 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 iya aja. Dapat Jimmy, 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 iya aja. Iya aja. Ay, panari manga piyakita, bang mangan labay kumala. Laung mu manga diamond mu sa, pantunan sa di maya-daya. Ay, bang mangalay yadtu nga laung mu masingkabang-kabang. Taud sin kimita, aba na pamaas pabata. Jimmy, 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 iya aja. Everyone, Jimmy, iya daya. Iya aja. Uy, parayawa mapangalay mu, uy, kijut kaw ba dayang lawat mu. Tabang yung bangsang, uy, sangbay na makaimu, uy, biya dadayang sin manghud mu. Uy, parayawa asik mu, kijut kaw lawat tuud, tabang mantaud daw kintau, kimita kaimu. Kijut. Jimmy, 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 iya daya. Coba Jimmy, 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 iya aja, iya aja. Adi alin Unang Tugon. Unang Tugon. Serbisyo Publiko Aksyon. Ang sunog ay isa sa mga mapaminsalang kalamidad. Kaya nitong tupukin ang mga ari-arian, wala rin itong alinlangan sa pagkitil ng buhay. Narito ang ilang tips para makaiwas sa sunog. Iwasan ang electrical overloading sa tahanan. Tanggalin din sa plug ang mga kagamitang elektrikal, gaya ng TV at plantsa matapos itong gamitin. Tiyaking walang tagas o leak ang mga stove o LPG sa inyong bahay. Ilayo ang mga bata sa mga bagay na madaling magliyab, gaya ng posporo, kandila at lighter. Siguraduhing hindi nila maaabot ang mga ito. Huwag iwang nakasindi ang mga kandila o katol. Laging i-check ang mga linya ng kuryente sa tahanan. Agad ipaayos sa electrician kung may pinsala. Maglagay ng mga numero ng fire department sa inyong cellphone o telephone directory. Sa panahon ng bagyo at sakuna, iba pa rin ang alisto at handa. Paalalang hatid ng himpilan ng Far East Broadcasting Company Philippines. Mga kids, ready na ba kayo? Are you ready? Tuwing Sunday morning, makakasama niyo kami para mag-enjoy sa mga kwento mula sa Bible. May kantahan at sayawan din. Kaya huwag kalimutan makinig every Sunday, 7:30 a.m. sa 1116 DXAS, your community radio. Mapapanood din ang Move Kids Radio sa ating official FB page and YouTube channel. Kita kits, mga ka-Move! Move Kids Radio! DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Waktu ta, manga tuwan, manga dayang, no? Lisakan 8:29 minit ha maynaat ini. Yari kita nagbalik ha program ta Radyo Sin Kawman, masi-masi da kamu isab nagdurungug di ha radio station ta, your community radio, 1116 DXAS. Alright, siyempre, manga tuwan, manga dayang, ha, yadtu isab, no, kita, hambuuk kita ha manga ini, nakaagad kita isab ha Kapisanan ng mga Broadcaster sa Pilipinas, no? Amun KBP. Hati niya amu yan na, amun in tumpukan sin manga, siyempre, taga license, oo, ha. So, nag-ooperate kita, hati niya, biya' ba ha driver, maingat kaw laung niya magparagan, sa' bang kaw way isab ini license, no? So, di' kaw matawag driver. Oh, in pagtawag nila driver ini, amun kumpleto kita subay, no? Kaya tamu, irin awn that time, no? Ini pasal sin amun laung niya, hihinang sin katan, atawa hihinang sin kaibanan, manjari ku da isab hinangun, atawa manjari ku da isab agarun yadtu, singuran. Oo. Ha? So, ini, kaya tamu awn adlaw, awn waktu. Minsan pa yan hisiyu, ha? Yaun, awn adlaw, awn waktu. Dumatung tuud, no? Ini in time na sukutun atawa kawaun, di ba? So, in kapatut in kawasa, labi na isab, no, ha bang amun way mu iyagad in amun laung niya standard. Ini balikan da kita. Di ba? Kawaun pa rin yan. Kawaun da yan katu'taniyu, no? Ini sukutun da kita. Kokolektahin pa rin yan. Kasi nga, in the first place, no, muna-muna, ha, amun bukun tuud katu'. no? Bukun na tuud yan kātu'niyu. Hangkan na isab awn manga tau, ini pagkarungugan ku, ini pasari na. Oo, kaya tamu in amun kabtangan yadtu pasari na, utu' mu bin. Bukun yadtu, laung niya pasal sin buga', atawa di' umatu, yaun. Bukun. In amun kabtangan yadtu pasari na. Pasal mayta', kiyahatihan niya, atawa kahatihan, no? Kiyahatihan sin manga biya' yadtu klase sin tau. Na in unu-unu katan, bukun lang yan, no, way ini piyaawn atawa hinang in unu-unu katan ini para sadja hambuuk tau. Ha? Hinang ini intended laung niya, no, sambat pa, piyaawn ini in unu-unu katan ha supaya pagsawsawahan. Ha? Wayruun man ini kulang. Dapat nga, no, wayruun ini, di' kita dapat magkulang, maglabi, no? Saktu yan. Awn yan laung niya intended pa hambuuk-hambuuk, pakaniya-pakaniya. Kaya tamu kabarangay, hambuuk ha manga kiyahatihan ku sa. Bang in unu-unu katan hinangun mu amun, iyaagaran mu, tuurun mu. Ha? Hati niya tuurun mu, iban seryoso kaw laung niya ha hihinang mu. Maluhay ra man. Dait-dait da man. Ha? Ha manga biyaksa na siguru mag-exercise atawa mag-jogging atawa mag-unu ba yan duun. Ha? Ha manga biyaksa na, way na yan problema nila. Sa' ha manga kita, ampa manga magtagna', atawa ha unu-unu katan hinangun, ampa kita magtagna', asal sa kita yan kahunitan. Ha? Sa' kaya tamu kaina mahinat, hambuuk na manga kiyahatihan ku. Bang sawpama laung niya, mabaya' kaw magtagna' mag-exercise. Ha? Atawa unu-unu na in hinangun, mabaya' kaw magtagna' laung niya magtipun. Mabaya' kaw laung niya magtagna' amun umingat sin hambuuk laung niya skills, atawa talent, atawa, di ba, meron kang gustong gawin. Pero, di' mu, medyo, amu laung niya, hanggaun kita, no? Bukun buga', atawa hanggaw, ya hanggaw pa lang kaw na tagnaan atawa hinangun. Asal sa yan, ini mahunit tuud tagnaan. Yari sa ba, ini simple, no? Simple sadja sa ba ha manga kuwan, ini, ha manga expert. Oo. Amun, wayruun kasi tuud niya, no? Bang tuurun mu tuud, way tuud yan kulang. Hangkan sa yan, no? Bang kaw makarungug tau, amu laung niya, solbun natu' taniyu laung niya in problema. Ha, kita kasi tau, bang ta karungugan biya' yadtu, amun, solbun ta laung niya in problema sin corruption, ha, atawa solbun ta laung in problema sin manga sila yan, amun, ini, sawpama lang, ha, yaun amun laung niya manga illegal, ha, oo. Ini, magtuy kita, in ha pikilan ta, magtuy instant ba, amun magtuy agad-agad na masosolve. Kaya tamu sa ba, yari, awn aku sa, amun kiyaobserbahan, no, biya' yaun. Ini, inut-inut. Inut-inut kasi mahunit na tuud apasun atawa urulun. Kasi mayta', ini, mas mataud kasi waktu, piyapasaran ta. Dayn sin amun diyarayaw atawa diyajagahan ta. So, pama, ini, awn aku na-observe, no, shout out isab pa manga barangay, no, na manga barangay chairman, no, manga barangay officials natu' taniyu nagdurungug biya' yaun, onde-onde man barangay, di' man na Zamboanga, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, no, sa suku' sin amun manga naghihinang ha manga official natu' taniyu, manga barangay officials natu' taniyu. Hambuuk, awn lang aku ini mabaya' i-highlight, no, yari, di Zamboanga, no, hambuuk barangay. Ini, amun problema ba issue sin manga wire, ha, sin manga cable, kan manga kable, ha, di ha Zamboanga City, no, pa manga kabagayan, no, siguru ha manga nagdurungug isab duun. Ini, di' ku kaingatan bang issue ra isab ha lugar niyu. Pero di ha Zamboanga kasi pila na, awn na manga tau, ha, nagmula. Pasal sadja sin kuwan, no, nadisgrasya dahil lang dyan sa manga wires. Oo. So, awn manga barangay officials di ha Zamboanga City, no, ini, kikuwan nila. Iyaaksyonan nila, no? Inaaksyonan nila. Mayta', kasi, yaun, bang mu di' aksyonan, ya, ini, balik-balik lang yan. Balik-balik pa rin, no? Ini pila na, siguru, pila cases na awn di ha Zamboanga? Lima? Lima na yan, no? Lima atawa, di ba, makamula. Oo, delikado. Yari isab ba, ini, ha manga nagdurungug, di ba, ini, bukun ta hi-blame, no? Bukun ta ini amun hikuwan naman pa manga official atawa pa manga ini barangay kuwan, biya' manga leaders natu' taniyu, in manga problema. Awn kasi time, yaun, ini subay mu tuud hipananam atawa hipaingat na awn tuud problema para isab maresolba. So, hambuuk barangay ini di ha Zamboanga, no? Mabaya' ku sadja i-highlight. Sa' di' ku na sabbutun in barangay nila, no? Siguro awn sa manga nagdurungug duun, manga constituents atawa manga tau duun dayn ha barangay. Kaingatan da nila bang hawnu ini. Pero ini kuwan ini, amun realistic, oo, real story ini. Ini nang nila bihaun, sila na mismo in amun take laung ta sin initiative. Ayaw ta kalupahan, no? Ayaw ta kalupahan in manga unu-unu katan. So, upama, biyabutang ta, no, ang manga biyabayaran ta bulan-bulan yan. Oo. Simple naman sa pangasubu, no? Ini, bang ba yan wayruun, unu in amu laung ta epekto, di ba? Unu in epekto kaymu atawa kaniyu? Ha, so upama way kita, bang kita way ilaw, no? Bang kita way ilaw ha adlaw ini. Unu in manga laung ta magkaproblema, siyempre, mataud yan na, oh, kaya ta mu na sabihin, bay bang wayruun ilaw. So, ini kagunahan ta yan bayaran. No? Pero, bang isab awn problema nila. So, upama lang, ha, so, upama, example lang, bang awn sa problema nila ha serbisyo nila, siyempre, subay kita sab mag-report kanila. Oo, hikaisa niya kasi mayta', customer kita, atawa biyabayaran ta isab yan. Bukun saukat na sila nagdirihil katu' taniyu ilaw, ini biya' yadtu na sadja. Bukun, di ba? Nagdirihil sila katu' ilaw kasi nagbabayad kita. Di ba? Nagdirihil sila katu' tubig kasi biyabayaran ta. Nagdirihil sila katu' taniyu, sawpama, internet atawa cable, ha? Biyabayaran ta. Unu pa ba in manga biyabayaran ta bulan-bulan? Ha? Ini, oo, sawpama, yari nga in kiyaistoryahan naku', no. Amun bang kita magsukaybay, di ba? Bang kita magsukaybay, siguru ha manga sila nagdurungug isab nakalabay rin, naka-experience. Aku, kiyasulayan ku rin isab, no. Magsukay kita bay, bang awn magkangi', no, bang awn kangi' ha lawm bay. Sawpama awn manga defective, ini amun kaingatan mu isab, no. Sawpama kaingatan mu isab biya' manga kuwan tuud, ini bukun mu, di' na kaya sin capacity ta isab, no, amun kita nagsusukay atawa nakabutang duun ha bay. Manjari mu tawagan in tagdapu. Di ba? Manjari mu tawagan, no? Katumtuman ku isab, hello, shout out pala duun ha Pasonangka, no? Hello kay Ma'am Grace. Oo, ini, hawnu kami nakabutang tagna', no? Ini bang awn problema, problema ha gripo, problema ha lababo, no? Basta problema ha lawm bay, amun sukayan namu' tagna'. No, magtawag yan kami, tawagan namu', "Hello, ma'am, good morning," biya' na. O, awn kasi problema sin hose, awn problema sin gripo, biya' ini, unu in hinangun. Ha, unu in hinangun ta ini. So, siyempre, kasi susukayan mu sadja, pero awn tagdapu sin bay. So, asubuhun mu, unu in hinangun ta. Kasi mahunit na, baka ini hibalun mu magtuy, ubus awn tuy dugaing, di ba? Awn tuy manga sila in nakakaingat bang hawnu nila biyutang atawa biya' diin in pagkabutang duun. So, para ini limpyo mano, no hay problema, para hindi queda grande el problema, pati si tiene man problema, hindi ito el number one man resolba con ese problema, no. Mas malingkat, tawagan mu, ha? Hati niya, bang awn problema, biyaan, mas malingkat amun asubuhun mu, para minsan lumaggu', atawa bang awn pa dugaing pa gumuwa' manga, ha, yaun, kagunahan da yaun, ini bukun ikaw, hindi ikaw yung talagang top, di ba? Amun mismo ikaw na in magdayaw kasi ikaw in nakakangi'. Oh, so malingkat, asubuhun mu. Yan, amun katuntungan ku hose, biya' yan, awn bustut sin hose, magtawag kami pa tagdapu. Di ba? "Ma'am, o, biya' diin ini." So, "O sige, sir, pakadtuun ku." Ha? Kaingatan mu, bukun na tulisu'. Bukun na tulisu'. Kasi mayta' yaun didtu, ha, bang mangayu' tabang, na siyempre, ha, oo. Para isab amun, yan ba awn time isab kabarangay, bukun lang hirihil ta in hinang pa hambuuk tau. Oo, no? Amun hirihil mu lang in hinang pa hambuuk tau. Kasi nga, kita in amun problema, sa' pasal sila in nagdirihil, sila in nagsiserbisyu katu', na sila subay in magdayaw. Malingkat da isab amun, awn da tuud mas mabiskay, iban mas magaan, ha? Amun bang pagtabang-tabangan, no? Bang amun magtabang-tabang, Tantu tuud, awn tuud marayaw kasungan atawa result didtu ha situation yadtu, di ba? Siya na gayud kuwan, no, buen resulta, especially sin man ayudahan, no? Sa' bang amu laung ta magkanya-kanya, ay, pasari, sila na yan, sila yan paproblemahun mu, sila yan pahinangun mu. Na, asal sa yan isab, no? Di' kaw tuud karihilan ini amun ma-priority. Ha, magmaap, no? Pero biya' yadtu, amu yan in realidad. Oo, realidad, no? Kasi, yaun, subay ta isab amun maingat din na pagtabang-tabangan. Pero kaya ta mu kabarangay, manjari kita mamayta', no? Manjari kita mamayta' isab. Tanda' sin amun pagpakita' atawa pagpananam ta isab sin magguna kita tabang. Oo, ha, laung pa nga kaina mahinaat yadtu sin amun topic ta didtu sa baha' oras na zambasulta, ha, yaun ini, kaingatan mu, mas mataud atawa mas mabiskay marisolba. Ay, magsukul tuud kita, no, ha manga broadcast partners natu' taniyu isab. Kaingatan niyu manga kabarangay, mataud kitaniyu programa bang mahapun. Oo, awn kitaniyu manga opisina, ha? Siguru in manga opisina isab ini kagunahan ta. Atawa pagkadtuun ta da isab, ha? Manga SSS, manga PhilHealth, oo. Yan, manjari kamu mangasubu didtu, no? Para bang amun, siguru bang kamu madtu pa opisina nila, medyo, ha, yaun, di' ta kaingatan bang unu in hinangun atawa unu in pangasubuhun. Ha program, okay, panawag-tawag isab, no, announcement pa manga nagdurungug biya' yaun. Ha manga sila, awn manga way pa tuud kiyahatihan atawa mabaya' niyu ingatun in manga programa nila, no, atawa unu in biya' manga i-offer nila manga program. Kasi kaingatan ta PhilHealth, ay, PhilHealth sadja yan. SSS, SSS sadja yan, no? DTI, DTI la, biya' ini, biya' yan, atawa unu-unu ka. Bang awn manga mabaya' niyu hatihun, atawa bang awn manga pangasubu, no? Awn manga pangasubu ta, mabaya' ta pa isab palawakun in panghati ta. Dungug kamu ha programa mahapun, sa kahaba' mahapun, no? Yan in manga partner natu' taniyu. Oo. Di ha DXAS, awn kita manga partner isab, ha? Manga, sawpama, ha manga pulis, no? Ini ha manga kapulisan. So, medyo biya' manga ini, yari, ha, yari, amun kuwan hadja, ha, in realidad sadja, in bunnal niya sadja, no? Awn time kasi, di' kita mabaya' madtu pa police station, no? Amun, ini di' ku, siguru maluman atawa di' kita makatanam, ha? Awn kita programa isab, no? Ini Isnin. Di ba? So, manjari kamu isab mag-text, no? Didtu, hi-text niyu sadja ha cellphone number ta, no? Hambuuk na in cellphone number namu' isab, katan yan ha program. Amu na in cellphone number. Balikan ku in cellphone number, ha? 09162966625. Okay? 09162966625. Ha manga text niyu, ha manga pangasubu niyu, yan amun ini, yari, aku mismu in makajanji' kaniyu, in manga text messages niyu, labi na ha manga pangasubu, ini mapaabut ta yan madtu pa manga opisina yan. Na, labi na isab in manga opisina amun yari di partner sin station, no? Amun yan, Isnin, na, yan in kapulisan natu' taniyu. Awn kita yan, manga partner kanila, no? So, bang awn manga pangasubu, makapangasubu kita. Bukun ini magpalakas kita. Ha, kabarangay, bukun kita, ini, mabaya' ku sadja isab hipahati tuud. Bukun kita malakas. Okay, bukun kita magpalakas kanila. Sa' yaun kaingatan mu, kapatut natu' taniyu, ha, kapatut ta da isab yan, sibilyan, amun mangayu' tabang. No, iban, in kalingkat lang didtu kasi, bang kita mangayu' tabang, labi na ha manga opisina ini, kaingatan nila bang unu in problema. Ha? Kaingatan nila, kasi mayta', yaun, adlaw-adlaw magkahagad isab kita, no, ha manga opisina ini, mataud in magdatung kanila manga problema. So, ha sobra isab taud, siyempre, di' nila mabasta-basta itu ma-solve. Na bukun biya' sin biya' ini, yari na in nakaprogram, yari siya nagpoprograma katu' taniyu, awn isab manga diyara nila manga announcement, pagpahati, labi na isab ha manga pangasubu amun mabaya' ta hatihun pa, ha manga update, no, na awn sila, na kalu makatabang katu'. Biya' manga PhilHealth, no, kaingatan ku awn yadtu sila ini biya' ba'gu ini amun biya' siya project atawa programa nila, program sin PhilHealth, amun 20,000 kiyatang ku, in halga' niya 20,000, ubat. Ha, manga ubat yan, no? So, bukun cash, ha, ini, bukun cash ini, Rihil Mari, amun ubat ini kuwan kaymu, no, in hitabang kaymu. So, di ba? Uy, hawnu kaw makalawag yadtu, di ba? Amun malaggu' na yadtu tabang. Malaggu' tuud, bukun na yadtu malaggu' lang tabang, no? Malaggu' tuud yadtu tabang, di ba? Grande, grande kal ayuda, no, para katu'taniyu. Hangkan na manga kabagayan, no, pa manga nagdurungug isab dii ha DXAS. Awn kita manga program sa kaba' mahapun. Yan in manga agency, no, in manga opisina. Oo, in manga mabaya' manga mag-abroad. Oo, no, mabaya' niyu pa ingatun isab in biya' manga update atawa hisiyu in manga agency atawa hisiyu in manga tau amun suukan. Ini bang kamu mabaya'. Okay, kabalikan ku isab pa manga nagdurungug, no, sa manga nakikinig po. Para mabaya' kamu amun makakuwan kita isab, maka-direct kita kuwan kanila. Ha, ini, mag-text kamu dii ha kuwan ta, no, ha cellphone number yan. Kabalikan ku, atawa mag-chat duun ha Facebook page, 1116 DXAS, Your Community Radio. Para in amun manga pangasubu atawa in biya' manga concern, no, awn kamu biya' manga mabaya' hatihun, ini mapara natu'taniyu madtu kanila. Okay, no, amun iban yari pa, ha? Makasiguru kamu na in hipara niyu, ha, makasampay madtu kanila, no? Dumatung tuud madtu para kanila kasi mayta' partner natu', ha? Partner kitaniyu iban sin sila. Okay? So, yan in manga announcement. So, bang kamu awn manga pangasubu, no, awn biya' manga mabaya' niyu hatihun ha PhilHealth, ha SSS, no? Yan kana, uy, Consum, Consum, oo, awn kita basta Huwebes, SSS, ha, kay Sir Nap Rabanal, no? Yan, good morning isab kay Sir Nap. So, ini, awn sila manga programs, no, manga update, manjari ta ini amun hikuwan, hipara madtu kanila. Okay, so diretso pa, no? Diretso, way na paghapit-hapit. Ha? Ini makaratung tuud madtu ha manga PhilHealth, no? Hello, shout out isab. Good morning kay Sir Philip Kataylo. Yan, iban sin kuwan ha PhilHealth. Oo, unu pa? Oh, yari, istoryahan ta kamu isab, no? Minsan, biya' aku, yaun, awn bakas hambuuk adlaw, no? Nasakit. Oo, awn nasakit ha family. Way aku sab na, way aku kiyatabangan amun dihil katan in kagunahan. Wayruun, bukun sab biya' yadtu. Amun ini makapangasubu sadja kita bang unu in manga manjari. O, atawa unu in awn, sawpama biya' yadtu, ha, ini, awn laung ta bayaran ha doktor. So, manjari kita mangasubu ha, sawpama ha PhilHealth, "Sir, awn ba, ma'am, awn ba biya' ini, unu in manjari, unu in matabang sin, unu in awn ha PhilHealth na makatabang bang biya' ini in situation?" Oo, atawa ha SSS, sawpama, awn yadtu, ha, yaun, "Hello, no, kamusta na ba in awn ku, no?" Yan bang siya naka-loan na, naka-loan ha SSS. O, biya' sin yadtu, in awn ku na, nangayu' tabang dayng ha Jolo. Miyari. O, awn lang kuwan, ha, ini awn siya piyangasubu, no, nangasubu siya. So, nagpa-assist. Way kami tiyabang amun laung ta palakasan. Wayruun, way, inday ku bang nakawa' na sin in awn ku in kuwan niya yadtu, ha, in amun kagunahan niya atawa in situation niya yadtu bang na-solve na kasi way na siya nakabalik mari kaku' pa office, no? Pero kaya ta mu unu in natabang kamu' sin SSS, bang unu in hinangun, unu in manga kagunahan, di ba? So, kita' mu, ha, dugaing ka, yari, ha, tabiya' isab manga kabarangay, no? Dugaing kasi in pagtabang, amun laung ta unahan mu in kaibanan. Bukun biya' yadtu, no? Amun, ha, in number mu 100. Ubus, di', bukun. In kuwan lang didtu, unu in manga priority na subay mu unahun atawa subay mu hinangun, ha supaya di' na kaw magbalik-balik. So, yadtu isab ba, announcement ku kaniyu, no? So, bang kamu ini nagdurungug yan, every, sa kahaba' mahapun yan, no? 1:30. 1:30 sampay 2:30. Ubus yadtu, awn program ta, Doctors Online, ha? O, mahapun isab yan, sa kahaba' mahapun. Siguru bang kamu isab yan manga naghimahali-hali, no? Amu nakatambay isab, naka-standby. Yan, awn isab, duun isab manga sakit. No, kaya ta mu complete package kita isab di ha DXAS. So, yan na, panawag-tawag ku isab, no, announcement ha manga listener ta, no. Ayaw niyu bugtuun in pagdungug sampay mahapun, no, kasi yan in manga ayuda sin DXAS. Di ba? Alright. So, continue kita isab madtu, ha. Balik kita isab didtu ha topic ta yadtu, manga kabarangay. Bang awn kaymu mampilak mu biya' yaun. Bukun na siya, no, siguru para kaibanan tiyu'-tiyu' da yan. Ha lawm sin hangkapitu, makatipun kaw manga makatu kaymu mampilak, no, 150. Next week, 150, 300, 450, 600, no? Pila simba yadtu katan, ha, pagdatung sin maabut hangkabulan. Ha? Kasi mayta', yari observation sadja isab kabarangay, no? Kaya tamu, ini, bukun man, bang mu tuud-tuurun, bukun yan tuud kulang. Amu sadja isab, di' ta kaingatan, bang hawnu mu siya hibutang. Di ba? Minsan kasi, hindi, actually, hindi talaga kulang. No? Bang kaw isab laung ta nag-uusaha, bang kaw isab laung ta amun naghihinang, di ba? Awn yan, no? Awn ini, mayta', yari sadja in pangasubu sa ba, mayta' magtuy siya maubus. Di ba? Yan kasi minsan talaga yung situation, no? O yung reaction or reklamo, di ba? Oo, in complain katu'taniyu daran, no? Maubus, short. Ha? Kulang utu' mu bin, no? Ini, sa' in pangasubu, ha amun pagbalanja atawa ha paggastu mu yadtu. Kaingatan mu bang hawnu-hawnu mu siya giyastu? Alam mu ba kung saan-saan mu siya ginastos? Ha? Doon ba sa mga kailangan or doon lang sa mga kagustuhan, no? Yung mga gusto lamang. Ini, way mangi' isab bang mu kabayaan. Yari, hambuuk ha manga kuwan ku, no, mabaya' ku sadja i-highlight kaniyu isab. Bukun kita expert, kabarangay, ha, way, bukun, way isab nagpasasaula-ula atawa nag-iingat-ingat, no. Yari sadja, ini, mabaya' ku sadja ikuwan, ha, idihil kaniyu in example. Halo-halo, 100 pilak. Mahal ka? Siyempre, oo, ha, mahal ka na, no? Ini siguru ha manga sila nakapamasyal-masyal, mari pa pueblo, no, mari pa Sambuwangan, nakapaghalo-halo yan, di ba? Pila in halo-halo niyu? Aku kaingatan ku, awn aku pagkakaunan, no, 100 pilak. Wow, bongga isab yadtu mu bin, ha? Oo, 100 pesos halo-halo. Di ba? Bihaun aku mabaya', bihaun aku makatali, mabaya' aku maghalo-halo. Sa', siyempre, way siya nalamud ha balanja ku, no? Hindi siya kasama sa gastos ku bihaun. Oo. Sa' mabaya' aku. Di ba? So, mabaya' aku maghalo-halo, no? So, bihaun, ini unu-unu adlaw bihaun, Isnin, Salasa, Albaa, no? Wednesday. So, mabaya' aku maghalo-halo. Since di' pa kaya bihaun, Sabtu. Ha? Sabtu. Didtu aku kumaun, ha? Didtu aku mami, atawa kumaun halo-halo. Di ba? Doon ako bibili, kakain ng halo-halo, no? Ha? Saturday. Okay? So, pila adlaw ba'gu dumatung in Sabtu? Upat adlaw. So, 25, consume, 25 pilak, kunu' sa 25 pesos, pagdatung sin Sabtu, pila na tu? 100 pilak. Oh. Ha? Nakawa' mu in kuwan, no? In kaku' sadja, no? Way ta isab, di' mu sab ini amun, ha? Pasaran laung niya, atawa di' mu na agarun in napsu, ha? Atawa in kabayaan mu. Di ba? Oo. Awn kasi kaibanan na, tumubin, di' na kaw, di ba? Kumaun kuwan, ha? Di' mu na agarun in baya' mu kumaun ini halo-halo, no? Bukun biya' yadtu, ha? Yaun, masi pa rin siya, no? Masi pa rin, ha? Masi da isab. Sa' ini amun, bukun siya kuwan, no? Bukun siya bigla-bigla. Amun dihil mu kuwan. Ini, tuurun mu ba? Oh, subay mu siya tuurun, bukun basta-basta na lang sadja. Hangkan na on time, di' ta mahinang atawa di' ta maagad, no? In manga piyapahinang katu', kasi nga, di' mu siya tuurun. Sa' kitaun mu, bang mu yan siya iyaagaran tuud amun laung ta, sasadyain mu talaga, kumbaga, no? Ini, biya' sin biya' ini, due date mu na sin ilaw. So, subay mu siya tuurun bayaran, kasi bang mu di' mu bayaran in ilaw, unu, kabugtuan kita. So, biya' yadtu siya, Biya' yadtu siya kabarangay, no? Bagay biya' yadtu in amun subay laung ta, awn waktu, mindset dirihil katu'taniyu. Kasi mayta', bang mu yadtu hinangun, duun mu kakitaan, manjari mu aku balikan, pero duun mu kakitaan, na bukun kulang. Wayruun ku, minsan, amu laung niya di' kaw makaiyan, way, di' siya makainihan. Di' makainihan, no? Kasi mayta', yari ha, awn aku hambuuk story, naasubu ku isab ini ha, yaun, ista, mag-iista sila, no? Oo. Shout out, siguru baka nagdurungug, no? Amun in story ini, busan ku sadja, kawaun ku kaymu, iyasubu ku. Nangasubu aku. Ha lawm sin hangka adlaw, laung ku biya' yan. Siguru ha manga nagdurungug isab, ini, yari in usaha nila, manjari na aku ibanan, manjari na aku isab hi-correct bang aku sa', okay, atawa bang wrong. Sa' yari, naasubu ku manga mag-iista, no? Iyasubu ku. Ha lawm sin hangka adlaw, every, siyempre adlaw-adlaw magkuan. Ini, ha lawm sin hangka adlaw, pila in magkausaha, limpyo mano, pila in magkausaha niyu, ha lawm sin hangka adlaw. Laung niya, amun bukun kuan ha, amun laung niya bukun bonggang-bongga. Oo, dugaing kasi yadtu, siyempre, awn manga adlaw sagana. Pero amun adlaw, amun kuan na siya. Ini bihasa, no? Amun normal laung niya kuan, usaha. Laung ku pila sin. Ha, biya' yadtu pangasubu, so, grabe, pagbayta' kaku' sin answer kabarangay nung kiyublaan aku. Mayta', kaya mu pila in answer kaku', 700 to 800. Kuan yan, ha? Ini amun normal. Normal, yaun laung niya income ha hangka adlaw. Ha? Hangka adlaw. 700 to 800. Na. Katuy kunu'. Oo. Di ba? Bang awn nagdurungug, no? Mabaya' aku mag-comment kamu, ha, duun ha answer yadtu sin kiyapangasubuhan ku. Biya' yadtu rin ba in income niyu? Na hibutang ta na, okay, ha? Na, utumubing kasi magbahagi, bahagi, oh, hibutang ta na, bahagi magduwa. Oo. Ha? 800. So, bahagi magduwa, 400, 400, 200, 200. So, kawaan pa laung ta manga gastu atawa unu biya' yan. Hibutang ta na, in makapin ini, 300, 300 na lang. Atawa 250. Hibutang ta na. Sa' awn na lamay. Ha? Bugas. Pila in hangka kilo bugas? 50 pesos? Pila? 45? Di ba? So, awn pa kaw 200, pila? 200. Ini kakunan sa habay, no? Siguru manga biya' yadtu. Awn pa hikabin kayman pilak. Ubus na katan, na, kayman pilak. Awn pa kayman pilak. Hawnu mu hibutang? Awn kasi waktu kabarangay, no? Bang, amun ha pikilan ta ba, bang awn pa na, awn pa kiyabin, awn pa labi, way na halga' sin labi yadtu. Kasi bukun na sa tibuuk. Di ba? Hindi na siya buo. Minsan kasi biya' yadtu in kuwan ta, no? Hangkan na didtu isab. Ha? Bang mu kakitaan, in dihil katu'taniyu anughara, ha? Yaun hipagbalanja' ha adlaw ini dihil katu'taniyu sin Tuhan. Bukun siya kulang. Awn pa nga labi. Ha? Awn pa kayman pilak, atawa kahuan pilak, katluan pilak. Ha bahasa, awn pagtawag na, ha English laung niya, awn laung niya pagtawag niya, amun intentionality, intention, tuurun mu siya subay. Subay mu, in unu-unu katan hinang, subay mu siya tuurun, subay miyamagad in baran iban sin pikilan. Oo. Hati niya, bukun sadja hat napsu. Subay mu isab taliun da. Oo. Yadtu, aku, siguru bihaun, mayta' ba tumubin halu-halu in kuwan mu, siguru, sobra pa, sobra in pasu' sin hula', no? Oo, gimuwa' aku kaina, ini mapasu'. Siguru hangkan na iri in halu-halu ha pikilan ku bihaun. Pero mabaya' aku sa', kaya tamu, tuurun ku sa', tuurun ku kumaun halu-halu, Sabtu. Kasi, bukun di' kaya pabiyayaun, sa' laung ta ini, unahun ku na muna in manga kagunahan, asal da isab in kabayaan, makatagad yan. Oo, nakawa' mu yadtu bagay, no? So, yan lang isab in biya' manga maniyu', mabaya' ta sadja, no, hipasawa, na in unu-unu katan isab dirihil sin Tuhan, bukun yan kulang. Amu sadja in way ta nahinang, ini amun tuurun, taliun, unahun, in manga kagunahan. Hikaruwa na sadja in kabayaan. Sa' kamaumuhan isab tabiya', bukun mangi', sambat ku, way, di' mu isab, bukun ini piyapasaran mu, hindi mo naman pinapabayaan yung gusto, ng, no, yung gusto natin, no? Siyempre, sa amun, unahun ta unu in kagunahan. Kasi mayta', in kagunahan, amu yadtu in magdihil kātu'niyu sanyang pikilan. Kasi mayta', kagunahan. Ha? Kagunahan mu dayawun in amun, sawpama lang, no? So, in atup sin bāy. Kagunahan mu yan. Sa' ini mas unahun pa, kabayaan ku mami ini malingkat tsinelas. In halga' sin tsinelas, hibutang ta na, 500. In magparayaw kaw sin atup, 400. Ha? Di ba? Hipaparayaw mu pa tau. I mean, in pikilan, kabarangay, no? Amun unu in tuurun, unu in unahun, hikaruwa na in kabayaan. In napsu. Way mu piyapasaran yadtu, kabarangay, no? Sa' in maksud sadja, no, in mabaya' natu' sadja hipaabuti paratung isab. Ha adlaw pa adlaw, diri lang kita isab kabuhi' sin Tuhan. Way kulang. Amura kuman laung ta in, amu sambat pa niya, in intentionality, no? In tuurun ta, unahun in kagunahan, hikaruwa na in kabayaan. Mura-murahan isab, minsan aku mamaniyu-tiyu isab, pagpasawa didtu ha programa ta, ha topic ta yadtu, manga tuwan, manga dayang. Ini patumtum sadja. In manga yan, manga story isab dayng ha manga tau, ha, limabay, hunit, sigpit, didtu isab, didtu ha waktu mahunit, masigpit, didtu isab laung niya mahinit, ha, huminit isab laung niya in amun mabitad. Oo. In pikilan ta, ha supaya isab makatali' sin amun laung niya sambat pa masawa idea. Oo. In manga yadtu isab patumtum sadja, manga tuwan, manga dayang. Aku mamaid na, aku yutungubin in anak taymanghud pangtungud bagay, pagpakansub kamu isab ha manga kimakauna duun. Unu in lamay niyu? Ha? Oo, aku kuwan, ini, unu yan, iklug, oo. Iklug-iklug kita, ha? Oo, para pampalinaw ng mata. Iban tahay, oo, yan, ha. Hello, shout out sa below. Good morning, salam duun sa babay, no? Ha, kay Darsky Boy, kay Ate Katkat, no? Hello isab kay Chacha, no? Kay Noah Boy, oo. Yan, manga tuwan, manga dayang, aku isab yutumubin, magmaap, manga awn isab manga himumungan kabtangan. Way nagpasaula-ula, atawa nag-iingat-ingat isab in taymanghud in anak nagpatumtum sadja dii ha programa ta. Salamat, gracias, salamat kaayu, magsukul, terima kasih. Ha, yaun, shukran. No, magsukul isab tuud pa katantan, binaybayan amun sa suku isab adlaw pa adlaw, nagdurungug ha program, Radyo Sin Kawman. Kamaya' kamu daran, manga tuwan, manga dayang, aku mamaid na, way pagmiskin, way pagdayahan, sibu' kitaniyu kiyaulungan sin Tuhan. Way dakula', way asibi', way maitum, way maputi', Tuhan di' magpami'. Minsan unu bangsa, kiyaulungan, kiyalasahan sin Tuhan, na adlaw ini buhi' kita sibu'-sibu' katan piyapanjari sin Tuhan. Maawn in pagkasi bang awn paghatihi, maawn sadja isab in paghatihi bang awn, ha, ini waktu, time, dihilan mu isab pag-story-story, biya' sin kita biya' yaun. Kamaya' kamu daran, ayad-ayad sin baran, mura-murahan sa makabalik ha program Kunsum Ku Nisa, dii ra yan ha 1116 DXAS, your community radio, kayman tag-7 tahun na, ha ulung sin Tuhan sa masi-masi nagpuprograma. Mahuli, ayad-ayad sin baran, kalasahan ta kamu katan, mahuli. Wassalam. Aku ha lawm na, amaid na aku lasa, mituduk ha masi, mariyum jantung ku. Bang miyapay kasaan ku, please forgive me, my love. I just want you to know you're always in my heart. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Bang da tumtumun, ini kaw palambun, mahunit ku hitugdug, in baran mu lumaug, amu in giyangkan na duwa hula', amu in tanda' sulat ta hinda. Masi katumtuman sin tulak pa Sandakan, pa jambatan hiyatu, luha' mu inda' imanu, in agi mu kāku', janji' mu maugu', pagkamatay in baya' mu hitabu'. Limabay tahun, sulat mu inda' way na nagdatu. Simampay in hawal, nakawin na kaw halal, aku magsabal. Ganta' mag-vacation, pa hula' dumatung, atay ku timumtum, ha bakas tunang ku duun, timung in luha' ku, pag-atud ku kaymu, in niyat ku, in baran ku nabalu. In niyat ku, in baran ku nabalu. Thank you. 1116 DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kagabay, kaibigan, kabarangay. Ito ang radyo mo, 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. This is your community radio, 1116 DXAS, communicating Christ in our world. Welcome to Through the Bible via FEBC Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin. Iban sa presensya sa atung Diyos, masaligun gaid kitang dili ta niya pasagdan ni biyaan. Mao nga, daku' kaayu ang amung kalipay, nganha nga kamu, anaa sa maayung panglawas, mga higala ug mga kaigsuonan. Kini na usab ang inyong mga higala, ug ubus nga mga ulipun sa atung Diyos. Ug sa atung pagpadayon sa pagtuon, aniya na kita sa Buhat kapitulo 9, sugud sa bersikulo 39, ug mulahus kita ngadto na sa kapitulo 10, kutob sa bersikulo 38. Ug gikan niini nga teksto, atung padayunun pagtuon kining sumpay sa natun-an na natu' sa miagi, mahitungud sa pagministeryo ni Pedro didtu sa Lida, ug didtu usab sa Joppe. Mihunung kita niadtu sa pagkamatay sa usa ka babaing tinun-an nga ginganlag Dorcas, ug busa atu' karun ipadayon ang mahitungud ni ana. Ug human pud ni ana, atung isunud paghisgut ang mahitungud sa mga panan-awun ni Cornelio ug ni Pedro, ug ngadto na pud unya sa pagkakabig ni Cornelio, ang Romanong opisyal sa kasundaluhan nga anak sa kaliwatan ni Japet. Ug kini dalit na usab kanatu' ni Pastor Jerry Ayawan, dinhi lamang sa programang Ang Dan-ag nga Kamatuoran. Mga kahigalaan, kaigsuonan, ug mga suking tigpaminawan, dalaygun ang Diyos sa atung kinabuhi. Pag-ubus sa kalipay sa Balaang Espiritu, aniya kita malambuun sa atung pagpangalagad nganha sa atung buhi nga Diyos. Mao nga, angay gaid natung pasalamatan siya tungud sa mga panalangin nga atung nadawat gikan kaniya. Ilabi na ini ining mga takna, taliwala' sa mga kabaskug sa panglawas, maingun man sa iyang pagtagbu' ug pagsangkap sa atung mga panginahanglanun sa tanan nga panahon, subay sa iyang kabubut-un. Kini na usab ang iyong amigo ug higala sa kahanginan, Pastor Jerry Ayawan, ang tanang pagdaig alang lamang gayud kaniya. Sa atung pagpadayon karon, mga higala ug igsoon, aniya gihapon kita sa kapitulo 9 nining libro ha gihapon sa Buhat, ug taliwala' nining atung pagpadayon sa pagtuon nini, hinaut nga anaa kamu papil ug ballpen, aron ilista usab ang tanang mga kamaturan ug mga importanteng butang nga angay natung masayran, aron dili usab natu' malimtan lamang dayon. Ug kung hinumdum pa kamu sa miagi natung pagtuon, subay nining maong kapitulo,